Korinthte kianga laikhak khatna, bung 11. Hon enzui hi un, kei leng Khrist enzuipa ka hih mah bangin. Khristian biakna a lukhuh thu. Huan bangkim na hon theih gige ziak un leh thukha ka hon hilh banga na vom tinten ziak un ka hon phat ahi. Himahleh pasal peuhmah lutang Khrist ahi, numei lutang pasal ahi, Khrist lutang Pathian ahi chih na theih uh ka deih hi. Pasal a lu khuh kawma thum hiam, thu gen hiam peuhmah in a lu a selpho hi. Himahleh numei a lu khuh loua thum hiam, thu gen hiam peuhmah in a lu a selpho ahi. Metmai toh kibang ahi. Numei a lu khuh loua a om ngal leh met vanglak hen. Himahleh numei adinga sam met leh metmai a zumhuai leh a lu khuh hen. Pasal zaw Pathian batpih leh thupina ahih ziakin a lu khuh ding hilou him ahi. Numei bel pasal thupina ahi. Numei akipan pasal pawt ahi keia, numei bel pasal akipan a pawt ahi zaw hi. Numei adia pasal siam ahi keia, numei bel pasal adia siam ahi zaw hi. Huaiziakin angelte ziakin numei in pasal thuneihna a chiamtehna a khukdin ahi. Himahleh Toupa thil geldan ah pasal louin numei a om thei keia, pasal leng numei louin a om thei sam kei hi. Pasal akipana numei pawt ahih bangin pasal leng numei laka piang ahi ngala, himahleh bangkim Pathian akipan pawt vek ahi. Noumau kingaihtuah dih ua, numei in a lu khuh loua Pathian kianga thum kilawm hiam? Pasal in samsau a neih leh amah adingin a zumhuai ahi chih na lungtang pianpih un leng a hon theisak kei ahia? Numei a in bel samsau a neih leh amah adingin thupina ahi zaw kikhuhna dinga sam piak ahih ziakin. Himahleh mi kuahiam a thu thua a gen hak leh huchibanga paidan himhim i nei kei ua, Pathian saptuam pawlten leng a nei sam kei uhi. Toupa nitak ankuang hih nitna. Himahleh nou hiai thu ka hon hilhna ah ka hon phat thei kei. Na hoih semna ding uh hilouin, na siat semna ding ua na kikhop nak ziak un. A masapenin saptuamte na kikhop un, na lak uah kilangkhenna a om chih ka za a, a ging leng ka gingta sa e sim hi. Na lak ua a taktakte a lat theihna ding un, na lak uah gintuamna leng a om sam ding him ahi. Na hong kikhop ua, na nek khawm un, Toupa nitak an ahi kei hi. Michih in na nek chiang un, noumau nitak an na ne masa zel ngal ua, huchiin mi khat gil a kial ding, a kial a, a dang in a kham hi. Bangchidan ahia, nek leh dawn ding inn na nei kei ua, nek leh dawnna ding inn na nei kei ua hia? Ahihkeileh Pathian saptuamte musitin bangmah neiloute na selpho ua hia? Na kiang uah bang ka genta dia, kon phat dia hia? Hiai lam thu ah ka hon phat kei hi. Na thu hon hilhsawn Toupa kiang akipan ka muh ahi. Huchia Toupa Jesu'n matsaka a om zana tanghou a laka kipahthu a gen khita a balkhap a, hiai ka pumpi nou adia piak ahi, keimah theihgigena in hiai hih zel un, a chi. Huchi mah banga nitak an a nek khita nou leng a laka, hiai nou ka sisana thukhun thak ahi, na dawn teng un keimah theihgigena in hih zel un, a chi. Huai tanghou na nek ua nou na dawn teng un a hongpai nawn masiah Toupa sihna na puangzak uhi. Huaiziakin kuapeuh kilawmlou taka tanghou ne hiam, Toupa nou dawn hiamin Toupa pumpi leh sisan tunga siamlouh a tang ding hi. Huchiin michih amah ki-enchian zaw hen, huchibangin tanghou ne in nou dawn hen. A ne leh a dawn in Toupa pumpi ngentel taka a ngaihtuah kei leh amah tunga vaihawmna dingin ne in a dawn hi. Huaiziakin na lak ua mi tampi na hat kei ua, na zawngkhal ua, tampi'n na sihlouh uhi. Himahleh ngentel takin eimah kingaihtuah zel lehang vaihawmsaka i om naklou ding i hi uhi. Himahleh vaihawmsaka i om in leng khovel toh siamlouh tanga i omlouhna dingin Toupa taihilh in i om zel ahi. Huaiziakin ka unaute aw, ne dinga na kikhop un, kingak chiat un, na kikhop un, vaihawmna na thuakpih louhna ding un, Kuapeuh in a gil a kial leh inn ah, inn lam ah ne masa hen, huan thudang zaw ka hongpai chiangin ka bawl lem ding hi.